Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, aryamq nymr nymr-aer lafkhoer, Miqyaer-euq jarlif lafkhoer boftaq-euq dawq tiqdawq-anr bae aqduimaf ja sawr kar-euq, Miqyaer uvlanr-eu laer aer-eu dawq teudawq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 33-anr, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf yawtsaq-eu dawr jeq-anr jeqhu pov-awq laer aertaq-euq mae lawq. Aqmeq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr terpov laer aer-eu mae Sanqpaq Miqyaer lawq. Miqyaer uvlanr-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr ma-euq jarlif lafkhoer-aq, naeq ngaq dawq laer aertaq mae lawq. Naeq ngaq dawq ni pyawrma cir goq tser hur sawq-aq shaqjav lawr laer. Miqyaer-euq mirkhanq-anr terpov laer aer-eu mae lawq, ma-eu jarlif lafkhoer-aq. Aqkaq gar Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr pov laer aer-eu mae. Heu maqlaeq-a lawq, tsaq mae. Aerkhawf ni mirkhanq, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu Miqyaer uvlanr-eu laer aer-eu teu dawq ymq-eu beugar-iq taef-a lawq. Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae-aq Miqyaer uvlanr-eu mae-a lawq. Aqmeq. Teumirnae heugar Maqtaeq yawhuiq 6-anr bae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar maeq-euq guiqlanq shardawq yawzaq 6-anr nae gui-aer nar yamawr-eu mae lawq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr laer aertaq mae lawq. Ma-euq jarlif-ir bae-aq, naeq ngaq dawq tif tanq baq seq dawr laer aertaq mae. Nawq-euq mirkhanq mirtsaq-anr gar daqler-awq. Nawq-euq mirkhanq mirtsaq-anr gar tsovler-awq laer aertaq-euq mae lawq. Miqyaer-euq mirkhanq gar tsovle-eu mae lawq. Heugar aqduimaf jawrgar tsovle gar aer-eu mae lawq. Aqdui-euq aqkaq dawq-anr jir tsaqdui muiqdui dawrduq dui mya. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr, nawr uvlanr le-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lawq. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer bi uvlanr ghaq maqlor. Aqduimaf sharnoeq kar-eu lawq. Miqyaer uvlanr-eu laer aer-eu dawq teudawq-anr bae, ma-eu jarlif-aq, puqyar tiqkeq-ir naeq ngaq dawq laer aer-eu mae lawq. Maqngeur nar khawf naeq ngaq dawq laer aer-eu mae. Heugar aqduimaf Lurkaf yawhuiq 17 bae tiqpov par haw kar-euq, yawzaq 21-anr jawr boftaq nga. Heugar jav nga, khoergar jav mae laer aqcawq maqaer-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, nawmaf-euq lafkhoer anr mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Ma-eu jarlif-anr nar, naeq ngaq dawq laer aer-eu mae lawq. Miqyaer uvlanr-eu jeq armyan keuvle la laer aer-eu mae lawq. Paqliqsaer deuq Saqduqkaer deuq Sanqpaq Yeqsur bae narhaq ngae, Miqyaer uvlanr-eu jeq aqgar jav laer. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq khoergawr jav mae, heugar jav mae laer tiqghaq maqaer-a laer aer mae lawq Sanqpaq Yeqsur. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq nawmaf lafkhoer anr mae laer. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf khoermyav-euq ghanrcae jawrluf mae lawq. Aqmeq. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq Sanqpaq Yeqsur mae lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae yawfluf mae lawq. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghanrcae yawfluf mae lawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aermawf-aq, aqyawf-anr jan nar, aqyawf-anr hageuf nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yajawr mae laer aermawf laf. Aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq mirkhanq yamawr mae laer aermawf-euq mae lawq. Tormar-iq gar Yorhaq yawhuiq 3 bae tiqcanr heulof par aertaq lawq. Aqkaq gar hawr-eu ma-euq gar dawq ymq-eu beugar-eu mae lawq. Aerkhawf ni tsaq mae, maqtsaq laer maqngeur-a lawq. Heugar jawr aertaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur heulof aertaq, nyiq pov tiqpov maqdaef par-euq tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya jawr-a laer aernaeq-euq mae laer boftaq. Gar Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 bae lawq, yawzaq 3 bae. Ma-euq gar nyiq pov tiqpov maqdaef par-eu tsawrhaq Miqyaer-euq mirkhanq maqya mawr-a laer aertaq lawq. Heu Jarlif heudeuv nga taq laer ngeur nar, aqduimaf aqkaq-euq Jarlif hawr-eu ma-eu Jarlif dawqtsuif yawr beugar-aer shaw-euq mae lawq. Aqkaq Jarlif-aq, nyiq pov tiqpov maqdaef par nar, Miqyaer-euq uvlanr-eu lafkhoer maqya jawr-a laer aer-eu mae lawq. Miqyaer uvlanr-eu khoer myavnuiv nae mawr ghaq-euq gar nae maqya jawr-eu lof-aer dur-a, aqkaq Jarlif lafkhoer-a. Aerkhawf ma-eu Jarlif-anr gui nar, durdir-aq mur-ir cir goq maqkaq dawq-eu duqdiq, pyaq-ar tiqkaq-ir naeq ngaq dawq goq maqmiq-a laer aer mae lawq. Nyiq pov tiqpov maqdaef par-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq maqya mawr-a laer aer-eu mae. Mawr-eu jir maqya mawr-a, ma-eu Jarlif-ir boftaq ghaq lawq. Tormar-iq nyir deuq-or, aqduimaf nyiq pov tiqpov daefpar laer aer-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf gar aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf gar aer-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq yamawr-eu maqawf-a lawq. Aqkaq Jarlif-anr par ghoe nar khawf, Miqyaer uvlanr-eu maqkeuvle-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf taq-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-euq deuq daefzir-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq maqkeuvle-a lawq. Teumirnae aerkeuv mawf-eu ghaq, Miqyaer uvlanr-eu jeq aqdui khoertav bi keuvle-awr, aqdui-anr bae Miqyaer uvlanr le-awq, aqdui-anr bae uvlanr le-awq laer Sanqpaq Miqyaer-anr shar-eu tiqjeq pyeuf nga. Ngaq-euq daefzir-anr uvlanr le-awq, ngaq lafkhoer jawr le-awq laer shar-eu tiqjeq pyeuf nga. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr laer aer-eu teu. Teumirnae iqnan aqnyir deuq-or, heugar aqduimaf kaq-euq hawr-eu ma-euq dawq ymq-anr aqgeu jeq laer beugar-eu khawf ngir, aqduimaf heulof-aer hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-euq daefzir-anr bi uvlanr kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr har hageuf ngae, Miqyaer uvlanr-eu jeq aqdui-euq daefzir-anr keuvle ghaq-euq mae. Miqyaer-euq mirkhanq aqdui lafkhoer keuvle ghaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan garkawv heu aqnyir deuq yagaq ghae-euq, yawqha-euq gharduq gardanr coeq mya lor laer ngeur nar, tiqtiv shaer naeq-awr nae yawqha-euq cawqdeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq kar-eu laer, gaq-euq aqnyir deuq naeq-aer heulof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ja sawr-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.